سوا حلمنا. Lebanon from Asia and Oceania. حولنا الحلم حقيقة. Is Lebanon. ومعنا صار لبنان عنوان الجمال على أهم المسارح العالمية. Born and raised in Lebanon, I've learned how to spread love wherever I go, how to have respect, and how to rise after every fall, because even the biggest non-nuclear explosion in the history couldn't stop us from dreaming and achieving. ياسمينة زيتون. ملكة جمال لبنان لعام 2022 ياسمينة زيتون. قصة بلشت مع لقب ملكة جمال لبنان ومع شاشة LBCI، وتوجت بلقب وصيفة أولى لملكة جمال العالم. Congratulations, Lebanon, you are the runner-up for the 71st Miss World. What a moment in time. وملكة جمال العالم بآسيا وأوكيانيا. Miss World Asia and Oceania is Lebanon! مبروك ياسمينة زيتون، فرحة لبنان وأجمل صورة عن شبابه.